Hinkho dei lai kahi, nao le phat hoi. Hi ana kim loi ji tai. Ima jouse kagel le lunghel aum ngei se. Na pa mai, na pa mai, o phat le kum lui molin, na lungset vanga Ana ti mai uvin tin. Lungset mihemte imaho kilunggel chun vangset ni hijongle, jet le vei, ning le kang a um, u le nao, chule hon, tabang um talou, Pa Seikhomang Haokip, ama vuiliamna kin a hung ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin ngailutna chibai kahin bol uve. Tunia i program u hi pung 11 AM kiti na hin, hiche hi pel jong hung kipel mai thei ahi. Ajeh chu pastor pa jong hi apa thah in ache le ahung lhung hih lai in, ipi jong le ana ngah ham u hitiuvin. Chule i program u hi simlhahna vang chu hin nei da tang kati. Program kipat masanga koi tabang u le nao, chule pi le pu ho, nu le pa ho, phat mang nom, tilkhouna thusei nom, lhamonna thusei nom um ahile, phat la sah chai chai le, i dindoh uva phat i lah thei u ahi ti jong kahin hetsah hin tin. Chuban le i program u i pastor pa hung lhun kah ahi, Pathen vahchoi la i nei sah khom uva, chule kilungmon tona dinga Pathen vahchoi la, phat lhing kah ahi, phat i pet kah uva ahi, i nei sah khom jing ding uvin, hung kikhom mipi ho temna kahin nei nahi. Chule tuni nikho in, keng langa nao Hengo Haokeina, Saint Peter staff ho jong tuni eihung lhahpi uvin, uilemna kin a eihung neipi uvin, amaho chunga jong kipa thu sei uvin, amaho jal in jong Pathen i thangvah uvin ahi. Chuti chun kahin phondoh hin tin, koi tabang phat mang nom ho jousen, tilkhouna thu hen lang hijongle, lungmonna thu hijongle, phat i man diuvin Jesu min in kitem uvin, phat i nei chesa uvin Pathen vahchoi la sa dingin mipi ho temna i kinei uvin, chuti kilhon chun tun la ana sa pan ngal u hitiuvin, phat la akichai le, houlimna nei nom i um ahile i nei thei u hinte. Program hi simlhah lou ding kati vangin akicheh lou khat hung um khan tin. A program kah sung bou hin sim nge. Amtalou Pa Seikhomang ho lungdamsa lhahdohna le vuilemna kin gon. Amun, kati, anikho 24 September 24 Tuesday. Aphat 11 AM kiti chu hung long hung bang mai thei hin, hijongle ni nga ham diuvin Jesu min in kitem uvin. Kin thempu hile Pastor Lhunkhongam Haokip, Pastor KBC Gangte number 24. Vaihom ding ahile Pa Letso, Mission Board Chairman, keima kahitai. Phat penna taona, Evangelist Chamthang KBC, houlimna, pute phat hintin, chule Village Authority hintin, houbung ho phat, houbung ho phat nahung kichai le, gambih ho phat tiu tive. Gambih te amang dinga lom hon, ina kigonpi diuvin, eikitem kit un, chule insung mite chu achainan ahung kikoi e. Insunga kona lhahdohna le lhanmun a vuilemna kin thempu. Lhana kona inmun kile a lhamon taona kin thempu. Hiche chu tunia ikimanchahna diu hintin, ahinkho chu sim ahile anjo lam le simdoh tau tivin. Tun ana simdoh pha, ana simdoh ta pha nu hitiuvin, hichen chu thuphon kanei nom hintin. Masa in, thina program a, athi ding le, athi ho, vui thei dinga, nikho pha le, phat pha eipeu masan Pathen thangvah in um hen lang, nabonchauvin, tunia in neipa ngailung ho jouse, ngailutna chibai kahin bol uve. Tuni hin kaga gel in ahile, ithu ilau jong kichai nailou ahin, hilang didi hi athi khat um ahile, Lamka lang ho khun, front line langa thivui a che ding atiu le, Pathen sung behseh lou ho khun, akicha uvin, tijatna nei u ahin na. Tuni ho, amun a um ho vang hin ihethem uvin. Mihem chate hi Pathen in anikho hi ateppi aumin. Job bung 14 chang 5 khu isim a le, mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma aume atin. Achuti ahile mihem hi ihinkho, anikho jat, alha jat tepsa ahile, Ka inneipa chu janlhah chu ama anikho ana kititpina, asempat atitpina nikho chu ana lhung ahitan. Tunia a up changsen a vui ding a ho hi, inikho alhun nailou jeh a chu, nang le kei ama vuia thi thei hiuve. Hichun kei jong hi nikhat le ama banga hi, ka nikho ahung lhun phat le, kei nop le da thu hilou. Isempan atitpi nikho chu alhun teng le, ama banga hi, Pathen lhacha ho, houbung mi hon ivui lim ding ti hi, athah in tunin geldoh kit u hitin. Tuni in thina manna hijongle, igalteu khut a kona ithi lou le, amaho a beh engbolna, jepna, bohna, satna ito lou jeh uvin jong Pathen thangvah kati nom in. Igalteuvin amat kha ho khu ivet nai le, abol dan u khu gancha sangin jong ngailutna beihel in abol uvin, tunin eiho ivangpha uve tiu hitin, eimi Kuki society kave nai le, thina program a hin Pathen hi aloupi jou behseh in kamu ahin. Inkoteu Lusei le Hmar Paite ho lah a khun thina program a kache jeh a le, amaho umchan khu kicopy thei le kadei e. Amaho khu itobang case a thi hijongle, athinu athipa avuipi pouve. Tunia hi ama hi Pathen in anikho atitpina nikho achunga lhun phat na hi, Pathen toh kimuto dinga che ahitai atiu le, alhimpi thei chu, alampi thei chu na. Eimite hi idam sung hin ineh khom idon khom a le ikivet da uvin, alhangpi atamjo hin ikiseise to lheh lhun uvin. Ama hi ana dam lai in hitobang mi hite le ikipachat u le, ikikao le, adan tah hi ivet vet nai le, mihem hi athi dinga sem ihi jeh uva chu, tahsa, hinna, lhagao, hichang thum hi mihem in, Pathen hichang thum hinna hi ina sem u ahin. Hiche muthei tahsa pa hi nikhat le leiset mama nungsoh kit ding ti chu athu a imu ahi jeh a chu, idam sunga hi kingailu tah a neh khom ding, hin khom ding, Pathen vahchoi khom ding dan ahin. Ithi niu le, itobang kiphatsei hen lang, itobang in min ipachat hen lang, pon mantam, pon loupi ijat kisilpi jongle kihe lou ahitan. Idam sunga hi kingailut ding, kihomtho ding, atui imu jongle lunglhai tah a neh khom ding, atui mo imu jongle lunglhai tah a neh khom ding ahin. Nikhat in Upa Jangpao thi ni in Saihanjang a anu thusei chu nasatah in kalungthim atong khan. Ka inneipu in anatna hi adam lou ding kahen in, kathi ni le nahung kah lou ding ahi. Nahung lam ding, revival nalhunsah diu ahi tin. Ahile mi anatna chu cancer ahi jeh a chu adam lou ding, aman jong kihen in. Iti dan a hiche chu nasei ham kati le, kei kana che masat ding ahitai. Ken mithengte toh kana kimuto masat ding ahitan. Hijeh chun ahung jouse kipah tah a nana lem ding, kalung chunga nahung kah lou ding ahi, tin ka inneipu in vailhah ati chu. Tunin jong eiho jong athi ding chu la ikihet. Ahivanga chu ilung chung uva hi Pathen loupina kilang thei lou chu. Ahia chu sahlanga inkote ho thina in mun ni mun thum kajao tan. Amaho chu tehse kongkon khe jong Pathen avahchoi a, Hallelujah sama lam hi chu. Eiho chu songgel a kum khat in Pauboi ahung thi in, nute phap khat, pate phap khat kalam u le, Doctor Tongkhoyang in, ipau Tongkhoyang in, nakhalah uve, nalam uve, thi nia nalam u hi tilou ahi. Min akap te kahu in ta, nangho nalam u atin. Gel khat na igel le chun adih in. Ahivanga chu, athi ho hi leiset na hi gentheina thoh lou diu ta chu. Anopsahna gam a che u ta chu. Amavang, alhagao dinmun ding chu, nang le kei in judge bol thei poi. Ti tunin iseidoh nom uvin, ama jong hi Pathen in, janlhah apena kipat na, pisa chu, anikho alhun phat na chu janlhah a, aji jong ngai jongle dalhah, acha ngai jongle dalhah, ahoubung mi ngai jongle dalhah ahin. Tunia nang le kei jong hi, jing chu nang a dinga nikho hi mai thei. Itobang leng le lal hijongle, thempu len pen, pina nikho hi koimacha na pel thei lou. Hiche nga a chu, tunia hi, hinkho iman u ahi. Ti hi kaseidoh nom in. Kaloinu hin seidoh jing lang kaloinu in. Boilen in TIM secretary pan, hepa, Thibui a gothol la ngai che de tin. Kei jong tulai Songgel houbung khun, jop thakun khat kabol doh uvin. BA lamkai ho koma chun, kei ka inkote khat athi in, Thibui a che ding kahi. Kamin a president in bolpeh diu, kalim kei khel a khat nana din diu ahi. Katin suti kahin kithum in, in kalhun in, kaloinu jah kakisil ding ahi. Kakisil jou le bu ne vang veng katin, gothol lang kadel ding, Thibui a kache ding kati le. Koi ham athi atin. Kahe, Boilen ahin sei a le amin jong kahe tai, kamelchih e kati le. Ita Tengho insunga kum 10 val taona lamkai kahi tia, Tengho khat thi a nahet nailou ham atin na. Hoiya Tengho jouse chu kakibaihat na nagel ham. Sansa sul bol lele a chu thi lele a nagel ham. Tengho la jong Horeb a hung lam ho bou kahen. Horeb taona mol a hung khalou hi kapum het nailou hi katin na. Tunia jong Tengho ten kum 11 December date 1 hung hile. An ngol taona in bol u hung lhing ding ta chu. Tunia Tengho pasal ho hi maicham phunga hi na. Kilula anom lou, maicham a lunglut lou tamtah um nalai chu. Hicho hi, nathi niu le hin, nathusim u hi ken iti kasei dem kalungdong chu. Kei vang chu mi mo leng, mi thei leng. Letthang hi Tengho pumpi sunga evangelist ahin, lhalo neilouva evangelist na atohna hi kum 20 hung lhing goi tai. Athi jouse ahin buiyin, athi jouse adel e ti hi, ahamphei chu nin seilou chun kanom in, kei le secretary pa hin. Hichun tunin Pakai lhachapa jong, Pathen bangin tin go le dai jong, Pathen eihuhdoh piuvin tin, ama hi mi vangpha ahi, leiset a Meitei te husan jong jahlou ding ahitan, bomb gin jong jahlou ding ahitan, meithal gin jong jahlou ding ahitai. Tunia hing nalai ho chang vang hin, ijah jah nalai diu ahi ti chu iseidoh hen lang tulai thi ho hi, ochat ding tabou chu. Kaloinu in Modi health card nakisem ding ahi tin. Ipi bola kasem dem kati le. Nadammo phat le nakijenna ding health card kisem in tin. Kei Modi sanga loupi jo. Doctor jouse doctor Jesu Christa kanei nai. Kei Modi health card na kinem kaipoi. Modi health card la hujat lom lom a kakijenna hospital kanga ding kangapcha poi. Kathi ding nikho lhin le, Pakai in nasot louva eithisah ding kei kadei jo ahi. Health card bol ho hi apengthah dih talou a ken kakoi chu atahbeh a. Kei vang chu health card kadei lou chu. Mihem chu thi ding chu kihi chu, ipi health card kinei jongle na. Ithi nikho lhin le kithi jeng ding ahi chu. Health card sanga Jesu joh hi inei a le aman tam joi ti chu kahin seidoh hen lang. Iseidoh u Pathen in ibonchauvin phattheiboh pi tante, kei phat chan chu tante. Pa Letthang, ama hi mi pontho tah khat jong amin, ama hin tilkhouna thu eiseipeh uvin. Ama chunga jong kipa thu iga phong uvin ahi. 11:30, 11 itiu chu lhing jong lhing tan tin, themkhat vat jongle go le dai hi iti kihepon, nilhah lang le go hung ju jong hethem pouvin. Hiche jeh chun i program u hi ana pan tau hite ve, ti chu mipi ho in kihetsah u hintin. I program u kahin hetsah nom kit khat chu, Pastor pan phat ahin lah teng le, insung mi ho, lhasil hih jongleu hen, Ana lheh jong leu hen, Pakai mina ikiti mama uva, thu ho joh ngai dingin Jesu minin temna kanei kit e. Program avelin hin sim lha kit ning kate. Aumtalou, Pa Seikhomang Haokip, alungdamsa lhahdohna le vuilimna kin gon. Anikho 24 September 2024, Tuesday. Aphat 11 AM. Kin thempu Pastor Lhonkhongam Haokip, Pastor KBC Gambih number 24. Aman jong aphat mun lou thei dinga Pathen in damna apeh jin, ama jan jong Pathen ithangvah kit un ahi. Chule, hitia program hi vaihom ding Pa Letso, ME Board Chairman, Gothal Baptist Church. Phat patna tao Evangelist Jamthang KBC. Houlimna, pute, aban le Village Authority, aban le houbung, houbung jou le Gambih, Gambih a amang thei dinga lom hon phat ana kilah diu hintin. Chule insung mite achaina hi. In muna kona lhahdohna le lhan muna vuilimna kin, kin thempu. Lhana kona in mun kile a lhamon taona kin thempu. Ahinkho thusim lah cham. Hiche hi chomcha ga simdoh u hite ve. Aumtalou Pa Seikhomang Haokip hi, aumtalou Pa Songam Haokip le aumtalou Pi Phakim Haokip cha pasal gup lah a ali channa ahi. Nisim 18 September, Saturday, 1969 kumin Molvom Sadar Hills a ana penge. Penpi pasal nga le numei li anei in ahi. Nisim 11 February 1991 kumin Nu Kimchong toh damsunga inchen khohsah semkhom din ana kicheng lhonin Pathen goupi chapa ni le chanu thum anei lhon e. Amaho chu, aumtalou Kimdeinu, nina nungah Ningboikim, thumna Golhang Ngaminlen, chapa Ngaminlen hi ama hi tun hilanga aumpon, ama hi India sung langa Bangalore langa natongin aumin, tuni hin apa umlouna nikho a jong ama hi kimangcha thei louvin, apa toh kimuto louvin aumtan, pon a um lheh in hijongle, Pathen thutep chu ahibailou diu ham, thi ni men ni hiche ni le thi ding ahi ti chu hethem pouvin, hichu Pathen ingansei diu hi mai intin. Chule, Nu Hatneineng, chule, ngana Hengou ho ahiuve. Pa Seikhomang hi gol le pai, polthem, ngai umtah, homtho umtah mipa ahi. Vangset umtah in September lhabul a pat in sungnet in ahung dammo tan, nisim 23 September 2024 Monday, 9:30 PM in angailut a insung mite, houbung mite dalhan, tonsot mun jon din ana che tai. Paichan chu program isim lhah nau hintin. Ipi jongle program isim lhah nau toh kilhonin, phat panna, phat jouse ikimanchahna diu lhandohpehna, Evangelist pun phat in lahpeh uvintin, chujou tengle phat abanin cheute. Program ho, Pathen henga lhandohna keiman hin nei inge kate. Vana um ka Pau ka Pathen o. Tuni, khosung min, houbung min, hitobang program hi kana gel jong, kana geldoh lou nung uva. Hepa, hetman lou kah in tujan in, Pa Seimang, khomi ngaitah in na mulim san tauvin. O Pakai ka Pathen, hiche program a hung kimangcha kit ding kahi tauvin, vaihom ding ahin, phat mang ding jouse ahiuvin. Pastor pa, kin thempu pa ahin, ka program ho hi phat ka patna uva pan uvin, mihem hina a, gol le dai te jong um thei ahin, Hepa, hiche jouse toh nangman nei chom khat uvin lang, ka program chomcha u hi, nangma lungdei a kitup keicha ka manchai tah uvin, ahung kikhom mi ho jouse nangman phattheina neilha uvin tia ka program ho, keima ho jouse na anga hung kilhanin, na min theng ka thangvah in ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Le, phat abanna che kit u hitin. Tuin program a akisun bang bangin tol jing u hitin. Pute phat hintin, pute amang dinga lomin, phat hi hung kilah tale, amen te. Pute phat na hin, chapang chai jongle keima hung ding katin. Tunia eidalha pau hi, mi pa lhingset khat chu ahin. Pute akiti ahile, alukang khat hi hung dingdoh hen lang le kilom sel ding ahin. Ahinla, chenna mun chom chom akihi jeh in, tuni hin chulai muna ding ding, pute langa ka u te ho hi khatcha, anai vel a cheng poi. Kangpokpi, Tengnoupal, Moreh ngen a um ahiuvin. Kei chulai muna um kahi jeh in, aneo pen hijongle, pute phatna ding dingin, pute hon ngansena ihin nei uvin, chudungjuija chu chomcha hijongle pute phatna hi kahung dindoh ding hintin. Thusei lasah ong chu kithem poi. Adeh deh a hitabanga thini manni a pute phatna ga dindoh ding kiti ho hi kabol ong kabol kha poi, tuni hi apatna hin. Pute phatna thusei sang hin kulbihna Pathen thu kisei le, naljal a kaseidoh maithei hin. Hijongle phat dungjui, ahahsat dungjuija chu, ikum ilhan tu hijongle, pute phat ahi jeh a chu kahin lah ding hintin. Kei sangin pendol in tah jo jongle, apute chu kahin. Chapang cha hijongleng ama ding apute mong mong chu kahin, ama hi kapate ho hi pasal thum ahiuvin, numei thum ahiuvin. Tua um talou Pa Seimang anu hi kanite lah dinga amilai pen ahin, ama jong um tapon, kanite jong khatcha um tapon. Kapate jong khatcha um tapon. Ngaidam uvin lang. Ahilou lou kahin geldoh dan hi. Hin gelda phot ing kating, ka topic la hung lut ing kating. Pute phat aman ahile chun, pu chon pa chon dungjuija chu sakeng khai, ipu ipa ten nabol jiu ahin. Kinei jou hen lang tuni hin sakeng khai hi bong keng ham, vohcha keng ham khat ga kikhai hen lang hile hin, kilom sel ding hin. Hiche jong chu kabol jou poi, akham kham in, acha khat chu, ka inneipu toh, ka inneipi toh, ka inneipu kahin kiti doh kit e. Ka inneipi toh kahin, inneite koma kana pe hon tan, hiche chu sakeng khai ti tabang diu dan chu kahin bol hon hintin. Avat apa um a le kute hong phat kibol tan tin. Pu Seimang hi Thangkal lau kan um khom hon hin. Kum ijat nam khat kan um khom hon in, kan kivop jing hon in. Langa jong hi kahung kisuh khom kit hon hin. Ipi hung bol a la hung cheng hung thi a kei chulai hi katin ham katin kalunghang kei hin. Ahinla. Alangkhat na kagel la hile, kei chakhat hi cheng hi leng tuni a pute kina ding di um kit lou ding hin. Avang pha kit in, kei jong kavang vai tin kagel in. Ahin khu thusim jong chu ihe uvin, ama hi mipha ahin. Aphatna chung chun agan a gang kit ahin. Akeng akhut jong agang chal jing. Thangkal na kum lai uva chu toh jo gol nop kabol uva. Football kapeh uva le. Football ta hung leng chu, amasanga hung leng chu. Vit ta beh la. Akipeh lut le. Koiman mu man lou. Agan dan chu sakhi kisudoh bang jing hi. Lhai ahat na na hat hi. Ahinla. Langa hung um le, ipi pi aneh ham, ipi pi adon ham. Agan behseh jeh a chu na. Neh le don jong agan a gang hi kimu man lou hi. Nai toh khompi a jong le. Iti kah a hon adon ji ham kihe man lou. Ahinla hitabang hinkho man ho hi chapang cha kahi vang chun kagel in. Itia nang hitia na um ding ham katin. Iti kum ham chu kaga hai tan, kum masa lai peh chun, kilhasam bal bul jong le, kihat mo jong le, ama dinga pute khat kium ahi jeh in. Ka inneipi toh ka ga kholai leng hon in, phaicham ka ga simpi in. Chapang hi la ka hil ahi. Ju na don a, ita nom mai le. Ka tu teu ka sim lou le ka ti chan ya ka le. Ahin la mai. Ngaisan jong nei poi, gel jong geldoh lou hin ti. Ju nom sa nom ni na la mai hin. Ko nasatah in mang in. Ahin la, ahin ko man dan ho ka gel in ahile. Ama hi. Akigel lhahna pa hi, lhagao lam thu in na kigel lhan lang hile, tuni a hi, leiset in kho jong hi, bei nai ponte, tin ka gel in, ahin la ama kigel lhahna pa hi, leiset na hin nom louna, lungthim anei je. Hiche pa chun ipi kiseipeh jongle, ana kilah lut thei lou, ana kisan lut thei lou jeh hin. Ka ngailut nau le, ka vetsah nau, ka homtho nau ve ti. Na in tuni hin ka inneipi toh, pon khat hin khu hon in ka ting. Chuchu pute phatna, houlimna, ka inneina achaina jong hin tin, ka loinu hung in tin pon khat hin khu hon in ka te. Houlimna na chai uvin. Pute kiti hi, ei Kuki custom a dinga pute kiti hi, apai a, poimo hi. Mipa khat ahilou le, koiham khat chu athi a, tilai gollui lai khang a chu. Aputen sakeng akhai lou le, kon khat jukham ho chun kivui thei pon tata pang jeng ahi. Hitobang custom neite chu ihi. Hijeh a chu, avohcha cheh cheh ahilou le, abong cheh cheh kiti poi. Tulai a, acha hijongle, sakeng khat katupa ume, ti hetsahna chu na, gan ipi ham khat chu kibol a chu akona chu, pute chu, itute chu, sakeng kikhai a, itute chu vui theina ding, adam theina ding, ati tehse hon asei dan uva chu, alamjanna ding ti ahi. Hiche kit na chu pute hi poimo dan sakeng khailou chu thil poimo ahi. Hiti asei ama hi. Tan tin. Masapen in thina tu insung mite ho. U le nao hung kalsong ho jouse jong hi koimacha salam nabol diu jong katahsan pon. Chule chibai hom ding tobang jong umlou dinmun khat aum in ahile phamo kasa in. Janin lha in, inneipan eidalha tau jongle, tunia, jet le vei a, khosa kholhang a, nu le pa te ho, u le nao te ho, hiche insung mite ho lhamon ding le, chule, punen hu dinga nahung kalson thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule, nabonchauvin ngailutna salam kahin bol uvin ahi. Haosa ho program ahung lut da tading katin, chomcha houlimna, inneite langa ding neo khat nei katin. Inneite hi, inneipa hi, Seimang hi, apinpi ho jong chu hetauvin. Chule, ahung ding ho lom tuna houlim ding, insung mi langa houlim ding hi kavet na hile, aloinu tilou hi ahoulim ding dang um tapon. Ajeh chu upa pen u chu Seijang ahin, ama hi Moreh langa ahi amin. Chule, abana Lhunlin ahin, Seimang noiya Thongkhou ahin, amaho hi, ama hi, Thongkhou jong thangkahna um ahin, amaho se hi gal a tol jeh in, boi jeh in, ahung kalsong thei tapouvin, Lhunlin loinu jong chun, in jou chun in phone in, ipi ipi jongle hepa, nangma khosung hin dol in, boipi thei thei in boipi to ti chu, phone a in houpi in, kipa um in langkhat lama kiphatlamna lentah kanei jin. Hichun Seimang chung thusei ding hi, a u te ho, a sopi ho um le pha ding in tuni a anjouva pupa eihoulim tabang chu kahi in. Ahinla Seimang hi mi phamo chu ahipoi. Mi sei jouse nom ahin, ahivang mi thu la nom lou ahi. Mi thu la lou. Ama hin bep ma hi thotho mi ahi. Hichun thilse bol a khosunga, hengset gitlou bol a, kitom a, u le nao toh kina jong ahipoi. Ama hina khat a hi a, china khat a chi chu, chuti chi chi jeng ahi. Hichun ama dinmun hi helou jong tamtah um diuvin, ahe jong tamtah, loigol tamtah um diu ahiuvin. Hichun Pathen thilsem lah a thil kidang tah chu ipi ham ni amin. Tamtah um jongle, khatna hi, mihem tamtah asemna chunga jong mel kibah louna khat ahin. Anina thina nikho hi, mihem hinkho a thina nikho apeh lou hi. Atippehna nikho hetsah lou hi. Thilsem nina point nin kahen. Hichun janlhah chun sopi pau, Seimang in neipa hin, kei dingin kanu lampa ahin. Ama hin, janlhah chu athi ding, athi ding chu ana kihet ta henlang le, phat masa chun aloigol ho koi koi ham ahilouva lhah thei lhan tin, aji acha toh kilhan tin, kho le veng kilhan tin. Sel sel a tam mo a hinkho bei jong aumin, ahilou le hetman louva nung bei jong akiumin, ahinla, didin, ahing lai chengse, khojet khovei a nute pate hon ikidel khom uva hitabanga athi ho, vui khom thei a, vui thei a imna te ho hi, khojet khovei a nute ho henlang, khochung mite ho jongle, pachatna lentah jong kapen ahi. Hichun, laiya kilungsetna kingailut hi thil poimo pen ahin, injo a seipa bangin. Ajeh chu, pangal pa khat hin, pangal khat hin, chapa tamtah anei in, thum le li anei in. Adam lai, aneh thei lai, adon thei lai in, imacha baba cha thak ning bera, sa cha ning bera, nga cha ning bera ti jong asei pouvin ahi. Ahung dammo phat le neh le chah, imacha hin kihol thei talou. Neh ding jong nathei talou, bu jong nathei talou, cha don thei talou hi phat in, baba kari cha ning e khat achin, baba kari khat cha ning e ati khat achi kit in tia sei le, ajona man, oksa cha ning e ati. Pangal ten oksa ti cha chai nai ta. Hitabang chu hinkho mang te hiuvin, hia damlai kilungset ding ti hi keima hinkho, hiche hi thupi pen e ti kasei doh nom e. Hichun tuni hin, Mang hin, eidalha tau jongle, in neinu chate ho jong, nanung neo lou diu ahin, hichun, ima kibol thu hijongle, hahsatna kan theinau, lungboina um a jongle, tahsa dol a panpi thei dol a jong, kipanpi thei ahiuvin, chule hilai hin nulam thum akium ahin, Henboi ahin, kei kahin, Seimang ahin, Jangkhen le kei bou kaum tai. Chule nulam li lah ahin, nga lah ahin, custom mu an tongin, hichun, pute chunga jong kipa thu kaseiyin, nung ho jouse chunga jong kipa thu, kakipana kahin phongin, hichun didin, ken pastor pa jong umlou ham kana ti ahin, ama jong boi lheh jongle program subulit ding le minister pang thei ding um thei jeh in ama chunga kipa thu kasei in ahi. Hichun ipi jongle, VA te ho hi, VA lang hung chu tam katin, khochung kivaihomna dungjuiyin, kivaipoh dungjuiyin, dan a jat chom chom, authority noiya kikhai lho hin, cemetery committee akiumin, chule tucha thini le anchang don hong akiumin, ama chunga hin imacha bolpeh thei kanei tapouvin. Hijongle, ngailutna jalin, pon khat in khoving katiuvin, VA member ho jouse, ham jouse, hung uvin lang hilanga pon, hiche chu ngailutna jal pon khu hitin, hiche chu VA phat le kei phat le chaina hung hintin, mi a seikhel le seival um le kingaidam u hitin, aphachom ding thil phachom a isei doh um ahile Pathen in athu malsom tahen, kakipah e. Khosung chendol a haosa umna louva khochak a um pon iti uva bangin haosa VL a konin houlimna le ho ahin nei uvin, tomna toh ahin nei uvin, haosa ho chunga jong kipa thu iphong kit uvin. Tuin abanin houbung akitin, houbung ho phat hintin, houbung sunga. Houbung phat a kei hung dingin katin, amasapen in tunia hiche thivuina kin a kin thempu a eipanpi dingu Pastor Lhunkhongam ama ahin, chule insung lamkai ho ahin, gambih lamkai ho ahin, jet le vei a u le nao hung khom ho jouse, nabonchauvin houbung mite jouse thalhengin kangailutnau chibai kahin peuve. Mithi jong hi lhagao thu a nasatah in tilkhouna, ahilouleh lhagao thu a thi dan thu ihetthem phat uvin, thi dan hi anop dan. Hiche jong hi ikhantounau khat ahin, chule lhagao hinkho a ipi ham ihetthemnau thil nasatah khat ahi jeh in, thi dan hi athoh jong anom tai ti pa hi neocha kaga seidoh nomin. Gal ahung umin, gal ahung um sung hin hilai insung mite hin nidang chun khosunga hi sum le pai muna dinga hotel ana bol u ahin, gal ahung um phat in amun kilem jep jong hintin, Phuljang bazar a khun ahung kichon lhauvin, lhangsung mi ahilouleh gamsung mi ho keu hilouvin, gal le tol a pan hung la kol le vai ho geiyin jong tunia eidalhapau Pa Seimang hi atekeicha ahet ahi. Ahi deh in government sepai ho jengin jong jingkah le matah a chadonna anei uva, chule ipi ham kidaipina anei u ahin, ama hi thil dang dang a isei ngai hih jongle aphatna tah khat aumin, lhangsung nute ho jouse toh hin phatecha kidai thei, kipol thei mi khat ahin. Hijeh chun tuni hin mipa ho sanga minu hon angai jo ding hi katahsan in. Hijeh chu ipi ham, ama hina bang bang a tia kidaipi thei mihem khat chu ahin. Aphatna kho thusim a jong akijih tan. Ama hi gol le pai pol them ahi. Chule gol le pai sem dan jong athem in, akivoppi jong chu koimacha lunghansah lou hitia kivoppi jeng thei. Numei jong, chapang jong, mipi lhing jong, hitia kipol danpi tah anei thei pa hi pachat umtah khat ahin. Chule ama hi aphatna tah khat chu ipi ham tile, lhangsung mi hihen lang koi hijeng jongle, hou lamkai kiti mong mong hi midang ahou bang banga ahou kit lou ahi, jana neitah a abol kit tho ahi. Hijeh chun achihna tah khat jong chu ahin. Hijeh chun lhakhat val ahung dammo tan. Lhakhat val ahung dammo na ahin, phatseh a Phuljang langa um ahi jeh hin, khosung mite jong hin, eilanga khu um ham kitia kigel ahin. Hijeh chun ahadammo thu ahung kijahdoh le, hitia ahinkho abei hung kihe jeng tabang khat hin aumin. Hiche ingaito ahile, pohnat umtah khat chu ahin, ningkum ham, kum masa ham, kum ni, kum thum che tan tin, nasatah in ahung dammo in ama hi. Hijeh chun apet pet in ajan jan in Samaritan a khun apui uvin. Hijeh chun khosung mi, a u anao, chule koi koi angailu jouse hin, ajan jan a chu kidal a, akidal jong chu lungthim nei a kidal cheh ahitan. Ahivangin Pathen jal in ahung damdoh in, hitichun ahung kile kit in, in mun a damsel in hinkho ahin mangin, hichea kon chun ama hin masanga hi neh le don hitobang jeh a hi houbunga vetna ana um ahin, hichea adammo a ahung damdoh chun ahung kisih in, ahung kithum in, phatecha in, hia chun houbunga lamkai hon kasei khom uvin, kagel khom uvin, hitia mihem akisih a, phatecha min achonsetna aphondoh ahile, lalut ding ahi tin kana lalut uvin. Phat chomkhat pi chu hitichun houbunga ahung kikiloi khom in, isei bang uvin mipha ahin, loi le pai ho ahin, chule mi thunil theilou khat ahi jeh hin, aloi apai chule akoi oimon ahipon, mi thu ana nil joulou le ana thohhat joulou jeh in, hitin hinkho ahin mang kit in, ichan gei ham khat hi hinkho ahin mangin, hijongle tunin hitobang dinmun atoh laitah a, ahinkho ahung bei jeng hi houbung in jong akipuna in, tulai didi gal le tol lai ahi jeh in, houbung member tam ding, ahiloule gamsunga hi kiloikhomna semlet ding, khomi tam ding ti hi akigel khoh laitah khat ahi. Hijeh chun hitobanga mihem homthom laitah a aman eidalhah u hi, houbung mi a dingin jong lhasetna aumin, lainatna aumin, hijeh chun akipuna lheh jengin, ahivangin akipohnat vangin imacha akibol thei tapoi. Hijeh chun tunin achaina kasei nom chu, insunga adalhah, aji ahin, achate ho ahiuvin, tute ho jouse, nalungneo lou diu ahi. Nalungkham nau, nalunggim nau, houbung aumin. Hijeh chun tuni hin, hahsatna ijakai a nakithopi dingu, houbung tuni hin akium jinge ti pa jong hi, nana kinep lal lou dingu ahin. Hijeh chun mipa umtalou ahi jeh in insung hi hahsa ding ahi. Toh le tham hihen lang, chule vaibol ijakai hijongle hahsa ding ahi. Hijongle manuva pan ilah dinguvin, achaina in insung mite, inneipi ahin, chule adalhah chate ho, tute ho jouse, Pakai minin kahin temuvin ahi. Tunin houbung in, houbung member khat athi a, ahinkho abei nikho le hin, a insung mite. Uvin, phatna banna che kit u hitiuvin. Tuin Gambih Main Department hon hin mang uvin tin, aman jou le insung mite phat mang dingin ana kigong uvin lang, ni hijongle thum hijongle akhoh pon, insung mite chu anomchan in nasei thei u ahi ti chu iga phondoh uvin tin, tuin Main Department Gambih phat peu te. Ngailut umtah, tunia eina dalha pau, Pa Seikhomang Haokip, Kothol muna alungdamsa vailhah thei ding, chuteng le insung mite lhamonna houlim thei dinga KBC Gambih 24 Main Department kiloikhomna Chairman Pu keiman, ka Gambih pate ho jouse mina kahung din thei jeh in, nachung uva kakipah in, phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pen ahi. Langkhat a chun kipa um kasan. Langkhat a ingaito le, mihem in thi nikho kiti hi, ikah nikho, chuteng le ilunghem nikho ahin, hiche nikho hin kipa thu hi koiman akisei ji pon. Hijongle Pathen thutep dungjuiyin, eisem pau Pathen, eihensah pau ahin, thina jong hinkho ladoh kit thei pa ama ahin. Ajeh chu aman atepsa ahi jeh chun, hin theina jong ama ahin, thi theina jong ama ahi jeh in, thina hi eihon igel dan un um hihen lang le ithao nom ding ahin. Ahivangin aum kit lou le, eisem pau Pathen thutep chu guilhung lou ding, adan chu lhing lou ding ahi jeh in, Pathen thutep guilhun ahi jeh in, eihon jong kipana nikhon gel ute ti hi sopite ho angsunga kaga sei ahi. Aban kit in Pa Seikhomang leiset hinkho abeisa hi, Leiset kholjinna kum 55 lhingset ahin man jouvin, janlhah pung 9 velin aleiset hinkho ahung bei tan. Gambih mite, chuteng le pa le pate ahin, chuteng le houbung mite ho jousen ipu nauvin, ipu nau chungchang ahin, Gambih in kiloikhomna dungjuiyin kilolna jong ana kineijin, tohkhompi pate ho hi kum sunga ahilou le mollim ana um ahile, ngailutna jalin lamkai ten khuna pon kikhupi hen lang, chuteng le vailhahna kinei hen ti hi Gambih pate kilolna ana hi dungjuiyin, tukum sungin pate vangset umtah in sagi tabang hin eina dalha tauvin, Gambih sung uva jong pate sagi bangin eina dalha tauvin, tuni chan geiyin houbung sung jenga jong nute, chuteng le cha le nao nungah gollhang tampi jong eina dalha tauvin, hitah kilhon chun tunin Pa Seikhomang Haokip insunga adalha inneipi ahin, chate ho ahiuvin, chuteng le houbung mite ahiuvin, atohkhompi gamsunga pate ho ahiuvin. Pathen in adamna lai chengse phattheina eiboh uvin tin, ama jong nomtah in kicholdo in tin, insunga adalha insung mite ho adeh deh in, mitheng Paul in, nung lama um thil chengse kasumil in, masang lama um thil chu kadel tai, ati bangin, ihinkho inung vet uva ahile, ilhasetna diu, ikana diu hi tampi um jing jeng ding ahin, hiche sang chun imasang lam hinkho hi Pathen lunglhaina in hinkho mang u hitin, thanom tah in insunga dinga minu lhingset ahilou le cha le naote, mipi lhing tahtah nahi tauvin, khom thei, chuteng le akivaipo thei nahi tauve tia lungmong tah a ama hinkho eilahpeh u ahi jeh in, adalha insung mite ho lungthom hao lou hel in, pontho tah in pang u hitin, Pakai lenggam a din kalsong tau hite ti chu insung mite ho kaga temna ahin tin, tunin pate kiloikhomna, pate ho jouse min in kilolna dungjuiyin, ama vailhahna in pon khat hin kikhupi uving kating, Work Committee member Mamang toh keini kahung lhon in, pon khat hin khu lhon in kating, insung mite ho lhitheina jong hin tin, chuteng le ama vailhahna jong hitan te, hichan chu pate lamkai khat hin dola houlimna kaga nei hin tin, seikhel um jong le kingaidam u hitin, seikhah ho Pathen in phattheina eiboh peh tauvin te, kakipah e. Tuhin phat abanna che kit u hite. Phat ana peu hitiuvin, kasei ma bangin ni le thum hijongle seinom ule seithei u hite, ti chu nangho dingin phat akeh poi, ti chu kaga phondoh ahin tin. Tun insung mite ho phat mang dingin ana kou hitiuve. Tuni nikho a Amasa penpen in tuni nikho a insung mite lhasam le hatlou, mi lungtoh lou hi ving ting hijongleng, Pathen in phat pha le phat hoi eipeh a, nisa jong hoisel a eipeh a, phat pha hitobang te ho hi kimu thei lou ding ham kati nunga jong Pathen in damna eipeh uva khosung mi ahin, veng sung mi ahin, sopi u le nao eingailu changte ho, tuni nikho a hichelai muna keiho insung mite lhasam le hatlou hijongleng, kalsonga ngailutna jal a hung kalsonga na um thei jiuvin, ahung kalsong jouse ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Insunga tuni hin mipan eidalhau jongle, insunga hin minu kei jong kalhasam in, thusei ji lhasah ji jong kahepon, loi le gol lah a jong kalha khapon hijongle, lhangsung khat hiuvin, ikihe soh kei uvin. Hijeh hin, lhasamna ijat ham hen lang hijongle, tuni nikho a umlou pa in jong, abol khel, atoh khel, asei khel um ahi jongle, lhang sunga um jing, mi neh le chah sem akihi jeh in, nu le pa, loi le gol te ho deilou a, athusei joh um kha jongle, tuni nikho in ama chunga ngaidam napeh cheh dingin kahin thum kit in ahi e. Tu adeh sah in kakipana pen jong khat chu, tuni nikho in ama hi hatlou le lhasam hijongle, Pastor pa hi ana umlou ding ham kati le, kakipah lheh jengin, Pastor pa jong ana um in le, ama chunga kipana kahin phong in ahi. Thusei theilou, hatlou lhinglel lhasam kahi in, mi lah a jong dingdoh khalou kahi jeh in, kasei khel um a jongle nei ngaidam uvin lang, kasei kha um a le iboncha chunga Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Vale, pa, ka chom pot le kan jop lou e ti. Ngai thim mai u te. In thei le i pun. Ka lal kei ta ka pot doh. Insung mi ho kona houlimna sei tauva ahile keima bang uvin. Tua hi Pakai a jana chang Pakai lhacha pu phat ipeh diu ahitan. Aman in mun a pat lhan lam chan mo in pohpeh diu. In le lhun chan kin kichai tah a ama khut na in ipeh doh diu hintin. Hiche thumun a ding chun anjai seima bang uvin insung mi ho, laina lheh jong le hen. Pakai mina kham tuntun a thungai lam na lang joh a kan in la diu chu eikiti nau hin tuntun, Pastor pu Patmon ihung loupeh tau le, vante. Te nahiuvin tunia gamla le nai a hung ho jouse, kin thempu khat hina in Pakai minin kangailutna le kajana chibai kahin bol e. Janlhah a chun kei jong kahung lhung in, jan langa hin von ho kasop in kakisutheng len ahile kavaigei thim in, head deacon pu in, Pastor pu, in a naum nam u, khosunga mithi nei ve, tin kaga kijam lhah chet ahin. Hia chu hung dinga kakisah le, kihung kit hen lang hile, kile vang vei thei lou ding ahi jeh a chu, hung potdoh talou hela, jingkah chu kapa kaga thah le kahung vaigei thim in, hijongle tuni kin ho, ipa, ipu, isopi pau, lungdamsa janlhah a kona hi houbung pate ho ahin, nute ho ahin, khanglai u le naote ho jouse ahin, tomngai tah a iha khovah peh uva, insung mite ngailutna jal a pan in lah jeh uvin, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Eiho lah chu thilpha ibol a, min kipa thu ahin seilou le, kingah ngah jing khat jong ana um jin. Hia chu kei kasei hi, khomi le insung mi hina dol a jong, houbung mite ho le pi le pu te ho in sanpeh diuvin jong Pakai minin temna kahin neijin. Ipau, ipu chanchin hi kei jong kaha hetpon. Hijongle ahin sei ho chu abang banga kalah dol a chun, college kaum lai uvin, ka oja ho khat in achapa khat ave ve in, hiche kachapa hi seingai tah thu a nunglou ahi, ti ho category khat na jong hin, hilai neipa, kapupa jong hi aumin. Ipi jongle tahsa lam dol a ju le sa hung lop ho hi, mi se behseh chu ajao pouvin, mi phacha cha ahiuvin. Aphat dan chu sei ngai a ngai u, thu a nunglou ho hi atam thim jin. Ipi jongle mihem hinkho ahin, eini le tin jong ana gel pou hitiuvin. Kei jong chun kana pengthah til chun lou neh lou ding ahi ti ho pomchat kana hi ahin. Pakai vantil ho toh kilhon lele dan a kana kingaito le kasunga hung na in, min Pathen thusei a kachena a, asa tui eibuhpeh in kaneh ban laitah latrine che kahin. Hia hi doctor lou lah a ho jong hi Pathen phattheiboh ahi ti. Chonset bol ho, lungphatmona jong neilou ho hi, itobang Jesu khat anei hi dan ti chu postmortem bol thei ahin. Hiche machine chu leisemdoh naipouvin. Athumna hin, nangma jong hilai vangam a chu naum khah teng ahile, akidang tave nati ding ahi. Ajeh chu nahina dungjuia hitabang mun loupi a um dinga chu kilom nahilou jeh a chu, Jesu Christa tahsan vang meimei a hitabanga mun loupi a um a, mun loupi a chu na um kha teng le, nang jong nalungthim chu kidang a mathah ding nahi, atin. Aga hon, tunia itahsan u hi Jesu a ingap teng uva ahile, hichun lungmonna eipeh diu ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Itahsan u hi Jesu a chu ipeh teng uva ahile, ilampi jotnau jong hung jang intin, thutah jong ihin ngailut diu, chule hinkho jong hi kipa thanopna hung hi ding ahi. Ihinkho Pathen a tahsan ibulpeh lou uva ahile, nilhah lang ahi popo le lam jotnau dih thei mong mong lou. Eimasa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu ama tah o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai a mo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu eimatih chana Pakai toh iumkhom dingu ahi. Hiche jeh hin, hiche thu hin, nangho khat le khat kilhamon uvin, Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei boh peh u hen lang. Insung mite ho jong ikah diu ahi. A u le nao, angailu chang ho jong ikah diu ahi. Ahivangin eiho hi kinepna bei midang ho tobang ihipouve. Tunia ipau thi ahin khatvei tengle ikimu diu kinepna neite ihi jeh uvin Pathen in thangvah uvin ahi. Hiche kinepna chun eihatsah uva, hiche kinepna chun kal eisonsah uva ahin, chujongle hiche tunia ipau, ipu, isopi pau, inneipa, atahsa alung, atahsa lhagao le alung sukha na lhagao lapa hi khatvei tengle eiho jouse imu uvin Pathen in thangvah uvin ahi. Ajouvin haosapu in aseijin, Pathen in mihem asem ho lah a, athilsem ho lah a, athi nikho aseipeh lou hi Pathen thilgon ahi, atin ahi. Hia hi Pathen in ithi nadiu kho hi eiseipeh u hen lang hile, athi nikho lhun masanga akidonlih doi jong kitam ding ahi. Date hijat kah kithi ta dinga kidon loi loi hen ti um ding ahi. Abang mipha ho chu date hijat le kithi ta dinga, thakhat bep kinei a ati ding, ama an neh tui don jim lou hila. Hitia chu mi masanga bohkhup le le a thilpha bol jong ding. Vannoi chu chenna thei hi behseh lou ding ahi. Abang amaisan deh deh ho chu ama in a insung mite jouse asuhlung ding lau diu ahin. Eiho kho jong hi front line ahin. Amaisan tahtah ho thal ahung gin ahile, ama sese boi louva, a insung mi pumpia suboi thei jong i um mei thei u ahin. Hia chu cho chu kitam ahin. Hia hi Pathen in ithi ding nikho ei impi u jong hi Pathen mi ngailutna lhingset ahi jeh in, i Pau Pathen i thangvah uvin ahi. Pathen in hiche nikho ei impi ahi jeh ahi. Iti nikho le ithi diu nikho ahung lhun a, iti nikho le Pakaiyin eiho ihung lah tou ding ham ti ihet lou jeh uva chu phasa dima i um diu ahi, insung mite ho, houbung mitheng te ho. Hia chu chang 17 a chun i vetna hile, Pakai in meikonga toltou a i um diu, atonsotna ama toh i umkhom diu ahi, atin ahi. Tonsot hinkho kiti hi, thina hinkho akipat louva ahile, tonsot hinkho kimang thei ahilou jeh hin. Tunia in neipa in jong tonsot hinkho hi, thina a kal asei pan ahitah jeh in, janlhah pung 10 a kona chu tonsot hinkho aman pan ahitai. Eiho jouse jong hin tonsot hinkho inei u ahin, ithi teng uva ahile i tonsot hinkho kipan ding ahin. Hia chu hiche tonsot hinkho Pakai toh umkhom theina ding. Tunia hi i sopi pau, i neipa hi, hiche in a hin vailhun vaikun ana bol ta jongle, tuni nikho a hi vailhun vaikun bol kit talou ding le, hiche leiset a hung kile kit talou ding Pakai nikho geiya dingin, tunin Pakai lhacha keima Pastor Lhunkhongam Haokip in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Pathen henga taona nei u hite. Pakai lungset them ka Pathen, mihem hinkho tuimei tobang te ho nangma in neichin tohpeh uva, hilaiya Pa Seikhomang tahsa nangma in hilai insunga vailhun vaikun a phattheina boh a, tuni hin ka Pathen a leiset hinkho abeijen Pakai hiche in mun dalha a, lhan lam jon dingin vaikun dingin aum tan. Adalhah nung tengle Pakai Pathen, atouna, agenna, alupna ho hong ding ahi. Nangma in lungset tah in Pakai, nangma in hin sudim in lang, insung mite lhamonna hin pe dingin nahenga kahung taovin ahi. Tuni vailhahna kisem kal a hi, Pa Seikhomang hinkho a hi thusim um talou ding ahi jeh hin, ama vaikun nung le, nung le ma le Satan Diabol natohna a kona, lim le mel a, ogin a kona, lam chom chom a kilang thei Satan Diabol natohna ho toh nangman chom khen dingin tin hiche insung hi nangma khut a kahin lhan in ahi. Lhan lam kache uva kin le dong te ho kitup tah a kachai theina diuvin, nalungset in Pakai nangman neipuihoi diu ngaicha in, hijeh a hi eihuhhingpu Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Chomkhat ana kilhem uvin lang, ana ngah hamham u hitiuvin. Psalm number 90, chang 10na hin Pathen thu in hitin aseijin ahi. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahi nalaije. Hiche hinkho chomcha sunga jong hin tohgim gentheina adimin, ache loiloi jin kalengmang ji tauve. Pathen thu a imu hi, mihem hinkho hi akipatna aumin, akichaina aumin, Pathen vang abul le lei bei ahi jeh in i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun tuni hin insung mite ho ahin, tuni a Pa Seikhomang thina muna hung kalsong ho jouse a ikoma ikitepna nom u chu ahile, eiho hinkho jong khatvei tengle hilai muna hi hunga, hilai muna hi kichaiya Pakai hungna ding ngah ding ihiuve ti hi aphabeh in ikigeldoh sah uvin ahi. Revelation bung 14 chang 13 a Pathen thu in hitin aseijin ahi. Chuin vana aw ahung gingin, sunin tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atoh gim a kona cholnga ding ahiuve. Anatoh chengun anung u ajui ahi jeh chun, tin lhagao vin aseije ti kajan ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tunia hi leiset a gin ganthahoina ho jouse umlou hela, Pakai toh noma choldo diu ahi ti hi Pathen thu a kona imu jeh uvin, i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Hiti hijeh chun tunia i sopi pau jong hi, Genesis a kisei bangin, nangma leivui a kon nahin, leivui nakiso kit ding ahi tia. I sopi pau hi, tunia hi leivui toh, leivui a kisem ahin, leivui a kichohhel kit ding ahi tah jeh hin, u le nao angailu a hung ho jouse in, alhanom ho jouse in, lei chibai ana bol cheh dingin, temna phalna kahin pe nahi. Peter lekhathot lama chu ivet na hile, nalungkham, nalungdanna jouseu ama chunga seplhah uvin, ajeh chu aman nakhankho diu ahi, alai Pathen thangvah in umhen lang. Tunin, i pau Seikhomang Haokip hi, ama hi, Unong thei a kitu ahi, thei a kitu ahi, Haokip le, i nganseu ahitai. Hijeh chun, thokit nikho a, Pakai Christa in kaitho dingin, Pakai nacha, keima, Pastor Khonung Haokip hi, Pastor Kevin Haokip hi, Pathen minin, tan ahi. Pathen henga taona ana nei jou hitiuve. Neipu Seikhomang, tahsa thisan le twise a konin ahung kijil in, pentil a pat in tu phat chan in Pakai a pentil a konin nangman nahin chinhoi jin. Ahinkho keiho in lhomsa ving kating hom tho lheh jong uleng, nangman nahin nikho natippi ahi toh kilhonna hin, tunin hilai mun a hin kahin koidoh tauvin. Leivui chu leivui kiso ding ahi, tia nangma thusah um jal in namin kathangvah uvin ahi. O Pakai, hilai mun a hi thokit nikho a, Pakai jin loupi a hin thodoh ding ngansena kahin koi nauva hin, O Pakai Pathen, tha le jung hin senga gollhang pasal tha lai hon, atha jung ahin sen nau jal in namin kathangvah uvin ahi. Tua hiche kin keiho kahin chai, kahin tohna diuva hin, kitup tah a kabol uva, O Pakai, ana tong ding ho jong kisuhkhana kitohkhana umlou hela, damtah a chai theina diuvin napanpina ngaijin kahung tauvin ahi. Hichan chan nahin puihoina ho namin kathangvah uvin. Mailama nalungsetna nangman neipuihoi diu ngaichan hijan ahi. Athisan mantam tah lhatdoh Pakai Jesu minin kahung tauvin ahi. Amen. ve ga sau te na. Kimte ho, achaina lam chan, Pathen in eipuihoi seuvin, Pathen in thangvah uvin. Insung mite dinga, tilkhouna le taopina in mun langa maicham inei nalai uvin. Tunia hung kalsong ho jong in mun lama kipa na che dingin jong Pathen in kahin temin. Tuhin, hiche cross a min ho simdohna le taopina hi, Pastor Seikhulin, Pastor KBC Gambih number 21. Ama jong hi, ipau, ineipa tahin, kan muna chengkhom ahiuvin, ama hung lhah jin jong achunga kipa thu iphong uvin. Hilai lhan mun damsel a ichaina ho, Pathen thangvahna, taona ho, Pastor pa hin mang le. Cross chunga kijih hi simdohna hi nei masa inge katin. Late Pa Seikhomang Haokip, apen ni 18/09/1969. Athi ni tuni kho 24/09/2024. Pa Seikhomang, leiset kholjin achaina nikho a, tu hi ama kin inei nau, hilai muna lhan muna hi achaina mong mong ahitan, hijeh chun kin ho lhan ho, lhan muna kin ho achai thei tah jeh uvin, keiman Pathen henga taona hin nei inge kate, tao hite. Hitai. Pa Seikhomang Haokip hi nangma in lam ajot sunga hin na umpin, Pakai, phat khat khat le nangma deilouvin lam jot intin, phat khat khat le Pakai nangma toh kilhonkhom jongle, hitichun nangman vang nacha in nagel jingin, nangailu jingin, hitichun nalungset jinge ti kaheuvin, namin kathangvah uvin ahi. Tuni nikho nangma in nateppi nikho jong lhing ding ham lhinglou ding ham jong kahepouvin, hijongle Pakai, mihem te in tuni nikho hin ama in atahsa ahaihu abei tah jeh hin, Pakai, nangma koma dingin ahung tan, hiche leiset a a journey achaina nikho ahin, angailut mi hijat hin kahin um, Pakai, kahin lunghempi uvin, kahin vailhah uvin. Hitichun Pakai, nalungsetna jalin lhan muna kin ho jong damsel a chai thei ja kaum tah jeh uvin, namin kathangvah uvin ahi. Hilai mun hi Pakai, tuni kho hi mon mang thei ja kavui jou ahi. Nikhat tengle nangman mon mang theilouva nakaithou ding jeh in jong nakomin kipa thu kasei uvin ahi. Hepa, hiche tahsa hi hung thou kit a, hitia chu hilai mun hi Pakai nangma nahung kit kah nangana ding mun ahitan, atahsa hi Pakai, mite ho hung teng jongle hilai mun hi kichatna mun hilouva, lungmonna mun joh a, nangma kanganau mun joh a agel theina diuvin jong kataovin ahi. Chujongle lhagao phalou thil chom chom hon, thil chom chom a hung kilahna mun hilouva, Pakai nangma kitahna le nangma kanganau mun, hilai mun hi lungmonna kaneinau joh ahina dingin jong, Pakai, hilai mun hi na angsunga kahin lhan kit uvin ahi. Kin ho damsel a neichaisah u, nakomin kipa thu kasei uvin. Chujongle minister a pangpa hin, Pakai, mipi ho kahiuvin, nalungsetna lhaving noiya neiumpi uva kin ho gol le dai jong nangman neivenpi uva, hitia chu chai thei ja kaum ho nakoma kipa thu kasei uva, kahinkho jong hi nangma khut a hin lhan kit le, naphattheibohna, nachate napuihoina ngaicha eingailu pen eihuhhing Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Nangho lim le mel jal a kilungmon kilhamon ahiuve ti chu seidoh nom uvin. Kin achaina pen a ding ahin insung mite a dinga lhamonna Pathen thu mun khat ana simdoh hitiuvin. Insung mite a ding mong mong a taona, Pathen henga taopehna kahin nei jou tengle, tuni kin thempu hina a kaphat ho achaina chan hung hi ding ahitan. Pathen hi thil hethem ahin, Pathen hi hatchungnung ahin. Tunia hilai insung mite inneipa lahpeh hi igel ahile, asuhto ji jong chu kihelou maithei hintin, ahivangin Pathen in ahet ding ahi. Athuseina ahin Pakaiyin athodoh jou nung tengle phat chomcha cha kimangkhom u jongle, athi a, aseijuite ho alamvai diu ahen, ipi dinga ka Pakaipa kiteh lhu hi a, tia alung chia diu ahen. Jesu kahi tia mi tamtah, Messiah kahi tia ana sei a, mi asang som in ana jui a, alamkaipau athi phatna ana vahmang kei thu ho jong Jesun ahen, aseijuiten jong ahen. Hia hi Jesu hin aseijuite hi aven ahile, athi jou nung teng ahile, nidang phat dang laiya Messiah kahi tia mi tamtah in anung ajui a, achehcha uva amangthah kei diu ho jong hi, alungling lau diu ho jong hi Jesun ahet ahi. Hijeh chun Pakaiyin hiche in chunga chun thu tamtah ana sei lah a chun, achaina penpen a dinga thukhana ana nei a chun, John bung 14 chang 27 ahin, keima Pa henga kache ding, nangho umpi ding Lhamonsah Lhagao Theng kahin sol ding ahi. Nangho Jerusalem dalha hih uvin, kicha hih uvin, tija hih uvin ti asei jin. Chang 27 ahin, kalungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, nalung u donsah hih un, Pathen thangvah in um hen lang. Mite ho chu sum le pai anei a le kipah a, sum le pai lhahsam teng ahile lunghem a puldou ahi. Eiho chu Pathen mite ho lampi ivetna, Pathen mite ho hinkho man ivet uva ahile thina muna jong Pathen jal a min Hallelujah asap thei ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Thina mun hijongle min kinepna anei thei ahi. Hitabanga kinepna, lungmonna chun hiche insung phatthei hin boh intin, mipa umlouna insung chu thomhao lheh ding ahi. Nailamcha hin, janhi dunga chun, Gambih number 12 a Pastor Exchange Tour in kache in, kahung in, kanaopa jong aphahsam a uilut ana vei jeh chun, na ana tong thei poi, in a kaum lhon in kakihoulim lhon ahile, nidang phat danga kajah khah lou hel thu kidang tahtah aseidoh in, cha kahin nei phat na hin minu mipa value kahin he e. Natong hih u jongle adam meimei uva le anom e. Inu ipa hung thi ding kagel le ahahsa e, ati ahi. Ahing nalai hi vanga chu agel meimei hon jong hahsa asa ahi. Hia chu tunia hi mipa umlouna insung chu hahsa ding ahi. Hijongle tuni in khosung houbung sunga nute pate houbung mite hon insunga athomhao laitah uva hi Pathen hatna sunga insung mite hi idom uva, itilkhou uva, havil a ivil uva, alunghem apuldou ni uva hi alhem bia ipan uva ahile, ihou Pathen jong kipah ding ahi, ihou ta jong kitoh ahi ti hi seidoh nom uvin. Mipa umlouna insung ahung hi ding phat na hin mihon meithai insung jong ahin ti ding ahi, ahivangin koi hijongle meithai chaga noise a chu asempa Pathen dou ahi, ati ahin. Hia chu insung mite hon kilom tahtah a eipanpi ding hon, eipanpi jou hih jongle, nitin phat tina eipanpi jing, eigel chim lou Pathen inei uve ti hi tuni lha, tuni sun phat na kahin seidoh hihen lang, kinte ibolnauva alhinglel alhasam sei dinga kilom tahtah isei louna ho Pathen min in kingaidam u hitin, isei khel ho Pathen in eingaidam u hen lang, isei kha, itoh kha, iboldoh kha ho jouse adeisahna dingin Pathen in hiche insunga dingin phatthei boh tahen. Taona nei u hite. Pakai lungset tah in Pathen chun hiche insung hi lungmonna lhamonna hin umpin lang, nangma lhangeiya, nangma lama ahung taouva, ahung kap teng uva ahile, Pakai hingjing Pathen chun ataonau hin ngaipeh inlang, mipa beina insunga alunghem apuldou mun ahin, mipa in hung pang inlang, vaihom in hung pang inlang, thahatna lungmonna kidang tah Pakai Pathen chun hiche insung hi hin umpin. O lungset them Pathen, tuni in hilaiya mipa beinunga insung mite lhamonna dinga keng le kang sah le lhanga ahung kalson nauva hin, in lama kile ding, gari lam keng lama achena diuva hin, lungset tah in lam lhunga nangman lhonpi dingin nahenga kahung taovin ahi. Damsel a ahung lhun bang uvin a inmun cheh u damsel a akile uva, Tunia hiche insunga mithite insunga Pakai, lhamonna dinga akal ahin sona hi a insung cheh uva jong phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Ka phat te ho apatna patna achaina tah a nangma kithopina neichan ho jal in namin kathangvah uvin. Mailanga hiche insung mite dinga kataona ho le houbung sung khosunga dinga ahung kikhom ho jouse dinga kataona teu phatthei neiboh peh diuvin. Ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.